ओ ओ ओ ओम श्री गणेशाय नमः। ओम श्री सरस्वत्यै नमः। ओम श्री गुरुभ्यो नमः। समस्त जन कल्याणे निरतं करुणामयं नमामि चिन्मयं देवं सद्गुरुं ब्रह्मविद्वरं सद्गुरुं ब्रह्मविद्वरं यो अन्तः प्रविश्य मम वाचमिमां प्रसुप्तां सञ्जीवयत्यखिलशक्तिधरस्वधाम्ना अन्यांश हस्तचरणश्रवणत्वगादीन् प्राणान्नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यं प्राणान्नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम्। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। ईश्वरः परमः कृष्णः सच्चिदानन्दविग्रहः अनादिरादिर्गोविन्दः सर्वकारणकारणं कृष्णं नारायणं वन्दे कृष्णं वन्दे व्रजप्रियं कृष्णं द्वैपायनं वन्दे कृष्णं वन्दे पृथासुतं सच्चिदानन्दरूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नुमः। रमापतिपदां भोज परिस्फुरति मानसं सेनापतिमहं वन्दे विश्वक्सेनं निरन्तरं प्रह्लाद नारद पराशर पुण्डरीक व्यासंबरीश शुक शौनक भीष्मदाल्भ्यान् दृक्माङ्गदार्जुन वसिष्ठ विभीषणादीन् पुण्यानिमान् परम भागवतान् स्मरामि। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। जन्माद्यस्य यतोऽन्वयादितरतः चार्थेष्वभिज्ञस्वराट् तेने ब्रह्महृदाय आदिकवये मुह्यन्ति यत्सूरयः तेजो वारिमृदां यथा विनिमयः यत्र त्रिसर्गो मृषा धाम्ना स्वेन सदा निरस्तकुहकं सत्यं परं धीमहि धर्मः प्रोज्झितकैतवोऽत्र परमः निर्मत्सराणां सताम् वेद्यं वास्तवमत्र वस्तु शिवदं तापत्रयोन्मूलनम् श्रीमद्भागवते महामुनिकृते किं वा परैरीश्वरः सद्यो हृद्यवरुध्यतेऽत्र कृतिभिः शुश्रूषुभिस्तत्क्षणात् निगमकल्पतरोर्गलितं फलं शुकमुखादमृतद्रवसंयुतं पिबत भागवतं रसमालयम् मुहुरहो रसिका भुवि भावुकाः यं प्रव्रजन्तमनुपेतमपेतकृत्यं द्वैपायनो विरह कातर आजुहाव पुत्रेति तन्मयतया तरवोऽभिनेदुः तं सर्वभूतहृदयं मुनिमानतोऽस्मि यस्वानुभावमखिलश्रुतिसारमेकम् अध्यात्मदीपमतितितीर्षतान्तमोऽन्धम् संसारिणां करुणयाः पुराणगुह्यम् तं व्याससूनुमुपयामि गुरुं मुनीनाम् नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत् कृष्णाय वासुदेवाय देवकीनन्दनाय च नन्दगोपकुमाराय गोविन्दाय नमो नमः। नमः पङ्कजनाभाय नमः पङ्कजमालिने नमः पङ्कजनेत्राय नमस्ते पङ्कजाङ्घ्रये यस्य भगवताख्या सर्वेषां भक्तिदानृणां स एव करुणा सिन्धुः बोधितात्मा गुरुर्मम तस्मै श्रीवासुदेवाय धरणीसुररूपिणे गुरुवायुपुरेशाय
तुभ्यं श्रीगुरवे नमः। शङ्खचक्रगदा पद्मधारिणे गुरुरूपिणे गुरुवायुपुरेशाय वासुदेवाय ते नमः। संसारसागरे मग्नं दीनं मां करुणानिधे कर्मग्राहगृहीताङ्गं मामुद्धर भवार्णवात्। श्रीमद्भागवताख्योऽयं प्रत्यक्षः कृष्ण एव हि स्वीकृतोऽसि मया नाथ मुक्त्यर्थं भवसागरे। मनोरथो मदीयोऽयं सफलः सर्वथा त्वया निर्विघ्नेनैव कर्तव्यः दासोऽहं तव केशव। शुकरूपप्रबोधज्ञ सर्वशास्त्रविशारद एतत्कथा प्रकाशेन मदज्ञानं विनाशय। पीताम्बरं करविराजितचक्रशङ्खं कौमोदकी सरसिजं करुणासमुद्रम् राधासहायमतिसुन्दरमन्दहासं वातालयेशमनिशं हृदि भावयामि। वातालयेशमनिशं हृदि भावयामि. Pranams to the Lord. Pranams to all the Mahatmas in tonight's Srimad Bhagavat Mahapuran. We are in third canto and we have entered 12th chapter. We have seen first 35 mantras, but we haven't chanted from verse 20, which we will chant now and then get directly into the verse number 36. Last week, at the verse number 30, I had put a question mark. The one which we had chanted before that itself was correct. Yatvam duhitaram gacchehe, that is the way. Anigrihyangajam prabhu. So we said, I will check and I'll come back. So gacchehe is the word. Anigrihyangajam prabhu. We chanted that first and then I felt, oh, is that not correct? Gaccheran is something like that or what? But it was my bad. God alone knows that time the clarity or somewhere the mind was in tamas, but this is how the breath is there. So keeping all that in mind, let's do the chanting from Maitreya Uvacha, verse 20. मैत्रेय उवाच एवमात्मभुवादिष्टः परिक्रम्य गिरां पतिं बाढमित्यमुमामन्त्र्य विवेश तपसेवनम् अथाभिध्यायतः सर्गं दशपुत्राः प्रजज्ञिरे भगवच्छक्तियुक्तस्य लोकसन्तानहेतवः मरीचिरत्र्यङ्गिरसौ कुलस्त्यः कुलः क्रतुः भृगुर्वसिष्ठो दक्षश्च दशमस्तत्र नारदः उत्सङ्गान्नारदो जज्ञे दक्षोऽङ्गुष्ठात् स्वयं भुवः प्राणाद्वसिष्ठः सञ्जातः भृगुस्त्वचिकरात् क्रतुः पुलहो नाभितो जज्ञे पुलस्त्यः कर्णयो ऋषिः अङ्गिरामुखतोक्ष्णोत्रिः मरीचिर्मनसो भवत् धर्मस्तना दक्षिणतः यत्र नारायण स्वयं अधर्मः पृष्ठतो यस्मात् मृत्युर्लोकभयङ्करः हृदि कामो भ्रुवः क्रोधः लोभश्चाधरधच्छदात् आस्याद्वा सिन्धवो मेढ्रात् निवृत्तिः पायोरधाश्रयः छायायाः कर्दमो जज्ञे देवहूत्याः पतिः प्रभुः मनसोऽब्देहतश्चेदं जज्ञे विश्वकृतो जगत् वाचं दुहितरं तन्वीं स्वयं भूर्हरितीं मनः अकामाञ्चकमे क्षत्तः सकाम इति न श्रुतं तमधर्मे कृतमतिं विलोक्य पितरं सुताः मरीचिमुख्या मुनयः विश्रम्भात् प्रत्यबोधयन् नैतत्पूर्वः कृतं त्वद्य न करिष्यन्ति चापरे यत्त्वं दुहितरं गच्छेः अनिगृह्याङ्गजं प्रभुः तेजीयसामपि ह्येतत् न सुश्लोक्यं जगद्गुरो यद्वृत्तमनुतिष्ठं वै लोकः क्षेमाय कल्पते तस्मै नमो भगवते य इदं स्वेन रोचिषा आत्मस्थं व्यञ्जयामास सधर्मं पातुमर्हति सैत्थं गृणतः पुत्रान्
पुरो दृष्ट्वा प्रजापतिपतिस्तन्वम् तत्याज व्रीडितस्तदा तान् दिशो जगृहुर्घोरा निहारं यद्विदुस्तमः कदाचिध्यायतस्रष्टुः वेदा आसंश्चतुर्मुखात् कथं स्रक्ष्याम्यहं लोकान् समवेतान् यथा पुरा चातुर्होत्रं कर्म तन्त्रम् उपवेदनयैः सह धर्मस्य पादाश्चत्वारः तथैवाश्रमवृत्तयः. So I think all pronunciations are clear. Anybody has had any doubt? This was one which I said I would clear, but I think all okay now, right? Even at that verse 26 and all, we now know how the Panchami Vibhakti that is. So let's start with verse 36. Please raise your hands. Lalitama. And did we say last time, did somebody not get chance and we said we are going to start them first? I think it was for Sundar. Okay, it was in Sundarkan. And also it happened for Bhagavad Gita also. So there were 2 sessions, not in this. Okay. Okay. Yes, I need to know. विदुर उवाच स वै विश्वसृजामीशः वेदादीन्मुखतो सृजत् यद्यद्येनासृजद्देवः तन्मे ब्रूहि तपोधन. Okay, do this. Your net is not okay. Why your voice is breaking? विदुरमुवाच स वै विश्वसृजामीशः वेदादीन्मुखतो सृजत् यद्यत् सृजत् देवः तन्मे ब्रूहि तपोधन. Vidura said, when that lord of the Prajapatis, the progenitors of the world, sorry, evolved from his mouth the Vedas and other things enumerated by you. Tell me in detail, O great ascetic, what did he produce from which mouth or other organ? विदुर उवाच स वै विश्वसृजामीशः वेदादीन्मुखतो सृजत् यद्यद्येनासृजद्देवः तन्मे ब्रूहि तपोधन. मैत्रेय उवाच ऋग्यजुस्सामाथर्वाख्यान् वेदान् पूर्वादिभिर्मुखैः शस्त्रमिज्यां स्तुतिस्तोमम् प्रायश्चित्तं व्यधाक्रमात् आयुर्वेदं धनुर्वेदम् गान्धर्वं वेदमात्मनः स्थापत्यं चासृजद्वेदम् क्रमात् पूर्वादिभिर्मुखैः इतिहासपुराणानि पञ्चमं वेदमीश्वरः सर्वेभ्य एव वक्त्रेभ्यः ससृजे सर्वदर्शनः
ससृजे सर्वदर्शनः षोडशयुक्तौ पूर्ववक्त्रात् षोडशयुक्तौ पूर्ववक्त्रात् पुरीष्यग्निष्टु तावथ पुरीष्यग्निष्टु तावथ आप्तोर्यामातिरात्रौ च आप्तोर्यामातिरात्रौ च वाजपेयं स गोसवम् वाजपेयौ स गोसवम् विद्यादानं तपः सत्यम् विद्यादानं तपः सत्यम् धर्मस्येति पदानि च धर्मस्येति पदानि च आश्रमांश्च यथा संख्यम् आश्रमांश यथा संख्यम् असृजत् सह वृत्तिभिः असृजत् सह वृत्तिभिः सावित्रं प्राजापत्यम् सावित्रं प्राजापत्यम् सावित्रं प्राजापत्यं च सावित्रं प्राजापत्यं च ब्राह्मं चाथ बृहत्तथा ब्राह्मण चाथ ब्राह्मण चाथ बृहत्तथा तथा नो तथा ब्राह्मण चाथ बृहत्तथा वार्ता सञ्चयशालीन शिलोञ्च इति वै गृहे वार्ता सञ्जयशालीन शिलोञ्च इति वै गृहे D6 मैत्रेय उवाच ऋग्यजुस्सामाथर्वाख्यान् वेदान् समाथर्वाख्या ऋग्यजुस्सामाथर्वाख्यान् वेदान् पूर्वादिभिर्मुखैः शस्त्रमिज्यां स्तुतिस्तोमम् प्रायश्चित्तं व्यधाक्रमात् आयुर्वेदं धनुर्वेदं गान्धर्वं वेदमात्मनः स्थापत्यं चासृजत् वेदं क्रमात् पूर्वादिभिर्मुखैः इतिहासपुराणानि पञ्चमो वेदमीश्वरः सर्वेभ्य एव वक्त्रेभ्यः ससृजे सर्वदर्शनः षोडशयुक्तौ पूर्ववक्त्रात् पुरीष्यग्निष्टु तावथ आप्तोर्यामातिरात्रौ च वाजपेयौ स गोत्सवम् विद्यादानं तपः सत्यम् धर्मस्येति पदानि च आश्रमांश यथा संख्यम् असृजत् सह वृत्तिभिः सावित्रं प्राजपत्यं च ब्राह्म्यं चाथ बृहत्तथा वार्ता सञ्जयशालीन शिलोञ्च इति वै गृहे. Thank you, Lalita Ma. Rajamma. Next 6 verses. Okay. Vaikhanasavaalakhilyav khilyav dumbara. We'll have to take it all together. Khilyav. Vaikhanasavaalakhilyav dumbara phena pavane. वैखानसावालखिल्यौदुम्बराः पावने न्यासे कुटीचकः पूर्वम् न्यासे कुटीचकः पूर्वम् बह्वो दोहंस निष्क्रियौ आन्वीक्षिकी त्रयी वार्ता दण्डनीतिस्तथैव च एवं व्याहृतयश्चासन् प्रणवो ह्यस्य दह्रतः one minute, let me just see whether it is a rakara or a nakara in the belly of 40.
Dahrataha. Darhataha. Dahrataha. Yes. Ha and rakaram is there. Rakara. Darhataha. Yeah. Evam vyahratayaschasan pranavo hyasya dahrataha. Tasyoshnigasilomabhyaha. Tasyoshnigasilomabhyaha. Gayatri chatvacho vibhoho. Gayatri chatvacho vibhoho. Trishtum mamsat sruto nushtum. So when we break the sandhi, that ba will become pa. Trishtun mamsat puto. Just please repeat again. Okay. So trishtum mamsat sruto nushtum. Pa. Okay. Trishtun mamsat snuto nushtup. Varsha ji, it is Shruto, Shnuto. That's what saying that it is not sra, it is actually nakara over there. So trishtam mamsat snuto nushtam. Trishtun mamsat snuto So that nushtup. trishtam makara only, no nakara. Trishtam. Trishtun mamsat snuto nushtup. Correct. Jagatyasna prajapatehe. Jagatyasnah prajapatehe. Correct. Very difficult. Yeah. Very nice. So, Ga will be a Dvitva, Jagatya will be a Dvitva, Jagatyasna Prajapati. Yeah. So many are there. Yeah, I know. So Very many. beautiful. Majjaya Panktirutpanna. Majjaya panktirutpanna. Hati Pranato Bhavat. Bruhati pranato bhavat. Parshatstasya Bhavat Jivaha. Spashastasya bhavat jivaha. Svaro Deha Udahritaha. Swaro deha budahritaha. Ushmanamindriyanyahuhu. Ushmanamindriyanyahuhu. Antasthabalamatmanaha. Antasthabalamatmanaha. Svarasattva-viharena. Swara sapta viharena. Bhavanti sma prajapatehe. Bhavanti sma prajapatehe. Shabda brahmatmanastasya. Shabda brahmatmanas. Not bra, bra. Shabda brahmatmanastasya. Shabda brahma, the brahma. Shabda Correct. brahmatmanastasya. So that Brahma is getting bha always. We'll have to correct Okay. Saha. Vyakta vyaktatmana paraha. Vyakta vyaktatmanah paraha. Brahma vabhati vitataha. Brahma vabhati vitataha. Bhati. Brahma vabhati vitataha. Nana shaktyupabrumhitaha. Nana satyupabrumhitaha. We need one more so that you will complete your 7 quota. We take one more. Tato paramupadaya. Tato paramupadaya. Sasargaya manodadhe. Sasargaya mano dadhe. Rishinam bhuri viryanam. Rushinam bhuri viryanam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Correct. Api sargama vistrutam. Api sargama vistrutam. Yes. So these 7 verses.
I don't know how I will read it. You will do excellent and we'll all enjoy your voice. No, let us see. वैखानसावालखिल्यौदुम्बराः पावने न्यासे कुटीचकः पूर्वम् बह्वोदो हंस निष्क्रियौ आन्वीक्षिकी त्रयी वार्ता दण्डनीतिस्तथैव च एवं व्याहृतयश्चासन् प्रणवो ह्यस्य दह्रतः त्यस्योष्णिगासीलोमभ्यः गायत्री च त्वचो विभोः दृष्टुमांसास्तुनो नुष्टु जगत्यस्नः प्रजापतेः Excellent. मज्जयाः पङ्क्तिरुत्पन्ना बृहती प्राणतो भवत् स्पर्शतस्या भवज्जीवः स्वरो देहमुदाहृतः ऊष्माणमिन्द्रियाण्याहुः अन्तःस्थाबलमात्मनः स्वराः सप्तविहारेण भवन्ति स्म प्रजापतेः शब्दः ब्रह्मात्मनस्तस्य व्यक्तात्मनः परः ब्रह्मावभाति विततः नानाशक्त्युपबृंहितः ततो परामुपादाय ससर्गाय मनो दधे ऋषीणां भूरिवीर्याणाम् अपि सर्गमविस्तृतम्. Excellent, Rajamma. I enjoyed it. Thank you. Thank you. I think we'll complete the chapter and then we'll see the meaning altogether. Lataji. Number 50. Jnatva tadhridaye bhuyah. ज्ञात्वा तद्धृदये भूयः Chintayamasa Kaurava. चिन्तयामास कौरव Aho adbhutame tanme. अहो अद्भुतमे तन्मे व्यापृतस्यापि नित्यदा व्यापृतस्यापि नित्यदा न ह्येधन्ते प्रजानूनम् न ह्येधन्ते प्रजानूनम् दैवमत्र विघातकम् दैवमत्र विघातकम् एवं युक्तकृतस्तस्य एवं युक्तकृतस्तस्य दैवं चावेक्षतस्तदा दैवं चावेक्षतस्तदा कस्य रूपमभूद्वेधा कस्य रूपमभूद्वेधा यत्कायमभिचक्षते यत्कायमभिचक्षते ताभ्यां रूपविभागाभ्याम् ताभ्यां रूपविभागाभ्याम् मिथुनं समपद्यत मिथुनं समपद्यत यस्तु तत्र पुमांसोऽभूत् यस्तु तत्र पुमांसोऽभूत् correct. मनुस्वायम्भुवस्वराट् मनुस्वायम्भुवस्वराट् स्त्रियासीच्छतरूपाख्या स्त्रियासीच्छतरूपाख्या महिष्यस्य महात्मनः महिष्यस्य महात्मनः तदा मिथुनधर्मेण तदा मिथुनधर्मेण प्रजाह्येधाम् बभूविरे प्रजाह्येधाम् बभूविरे स चापि शतरूपायाम्
स चापि शतरूपायाम् पञ्चापत्यान्यजीजनत् पञ्चापत्यान्यजीजनत् प्रियव्रतोत्तानपादौ प्रियव्रतोत्तानपादौ तिस्रः कन्याश्च भारत तिस्रः कन्याश्च भारत आकूतिर्देवहूतिश्च आकूतिर्देवहूतिश्च प्रसूतिरिति सत्तमा प्रसूतिरिति सत्तमा आकूतिं रुचये प्रादात् आकूतिं रुचये प्रादात् कर्दमायतु मध्यमाम् कर्दमायतु मध्यमाम् कक्षायादात् प्रसूतिं च दक्षायादात् प्रसूतिं च यत आपूरितं जगत् यत आपूरितं जगत् ॐ तत्सत् ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भागवते महापुराणे इति श्रीभागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां पारमहंस्यां संहितायां तृतीयस्कन्धे तृतीयस्कन्धे द्वादशोऽध्यायः हरि ओम् तत्सत् द्वादशोऽध्यायः हरि ओम् तत्सत् ज्ञात्वा तद्धृदये भूयः चिन्तयामास कौरव अहो अद्भुतमेतन्मे व्यापृतस्यापि नित्यदा न खेदन्ते प्रजानूनं दैवमत्र विघातकम् एवं युक्तकृतस्तस्य दैवं चावेक्षतस्तदा कस्य रूपमभूद्वेधा यत्कायमभिचक्षते ताभ्यां रूपविभागाभ्यां मिथुनं समपद्यत यस्तु तत्र पुमान् सोऽभूत् मनुस्वायम्भुवस्वराट् स्त्रियासीच्छतरूपाख्या महिष्यस्य महात्मनः तदा मिथुनधर्मेण प्रजाह्येधाम्बभूविरे स चापि शतरूपायां पञ्चपत्यान्यजीजनत् प्रियव्रतोत्तानपादौ तिस्रः कन्याश्च भारत आकूतिर्देवहूतिश्च प्रसूतिरिति सत्तमा आकूतिं रुचये प्रादात् कर्तमायतु मध्यमाम् दक्षायादात् प्रसूतिं च यत आपूरितं जगत् ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां तृतीयस्कन्धे द्वादशोऽध्यायः हरि ओम् तत्सत्. Lovely chanted. Let's see the meaning now. Wait, so what was the question Vidura had asked? Like what he has produced from which mouth and other organs? This was the question. So the answer now in detail of what is coming from where, Vishwatpati we are seeing. Maitreya replied, Brahma brought out the 4 Vedas called Rigved, Yajurved, Samaved and Atharvaved severally from his mouth, facing the east, south, west and north. And in the same order did he create Shastra, the duty of the priest called Hota. What is that? Ijja, Hota, then Ijja, the duty of Advaryu. Then Stuti Stoma, the duty of Udgata. And Prayaschitta, the duty of Brahma. Just mark this all and keep. Then, in the same way, he released Ayurveda, the science of medicine, Dhanurveda, the science of archery,
Gandharva Veda, the science of music, and Sthapatya Veda, the science of architecture, severally from his easterly and other mouths. The all-seeing Brahma then discharged from all his four mouths the class of literature known by the name of Itihasa and Purana, which is recognized as the fifth Veda. Similarly, Itihasa and Purana were Ramayana and Mahabharata. Puranas are 18 Puranas. All that is fifth Veda. So this one of the Purana is Bhagavad Purana, which we have taken. It's the Veda studies that we are doing basically. Similarly, he sent out a pair of sacrifices from each of his easterly and other mouths, that is, Shodashi and Ukta from the eastern, Purishi and Agnistoma from the southern, Aptoryama and Atiratra from western, and Vajapaya and Goshava from his northern mouth. In the same order, he evolved the four pillars of virtue, that is, Vidya, purity acquired through knowledge of God, Dana, charity prompted by compassion, Tapas, austerity, and Satya, truthfulness, as well as the four ashramas or stages of life and the mode of life prescribed for each. The Savitra, a vow of purity, undertaken for a period of 3 days following the ceremony of Upanayana on investiture with the sacred thread for the japa of the Gayatri. The Prajapatya, the vow of celibacy undertaken for a period of 1 year. The Brahma, a vow of celibacy undertaken for the entire period of prosecuting the study of the Vedas. And the Bruhat, a vow of lifelong celibacy, are the four modes of life prescribed for brahmachari, religious student. Even so, Varta, agriculture, and other vocations sanctioned by the Shastra, Sanchaya, officiating and sacrificial performance, Shalina, living on whatever may be got without asking, and Shiloncha, living on food grains found scattered and gleaned from the fields after harvest, has been reaped, or after the harvest has been reaped, or from the grain market when the stock has been sold or removed. These are the four means of livelihood prescribed for Brahmana, the householder. Similarly, Vaikhanasas, those living on the produce of uncultivated land, Valakilyas, those who give away the old stock of food grains on receiving the new one, and Audumbaras, those who live on fruits, etc., brought exclusively from the quarter which they happen to face when quitting their bed after the night's rest. And Phenapas, those who live on fruits, etc., dropped from the trees on their own accord, are the four types of Vanaprasthas, anchorites dwelling in the forest in the third stage of their life. And the Kutichaka, he who lives in a thatched hut at one place, fully observing the rules of conduct prescribed for a recluse. The Bahudaka, he who regards the rules of conduct as secondary importance and accords a superior place to knowledge. The Hamsa, he who treads the path of knowledge. And Nishkriya or Paramahamsa, he who has attained spiritual wisdom and Jivan Mukti or liberation in this very life. These are the four types of sannyasis or recluses, those who have renounced their hearth and home in the fourth or the last stage of life. Hearth is the kitchen, cooking, Agni. Even so, the four branches of knowledge, that is Anvikshiki, the knowledge of the spirit, which is conducive to liberation. Trai, the knowledge of the ritual, which leads to enjoyment in heaven. Varta, the technical knowledge of agriculture, commerce, etc. And Dandaniti, political science. And the four Vyahritis, or the mystical formulae uttered at the beginning of Gayatri, that is Bhu, Bhuvaha, Swaha, and the combination of the three, that is Bhur, Bhuva, Swaha.
issued from his mouth in the same order, while the pranava, the mystic syllable Om, flowed from the cavity of his heart. Again, the Vedic meter of Ushnik appeared from the hair on the body of all powerful creator, and Gayatri, another Vedic meter, from his skin. The Trishtub meter emerged from his flesh, Anushtup from his sinews, and Jagati from the bones of the Lord of creation. From his marrow emanated Pankti, while Bruhati came forth from his breath. Similarly, his consciousness came to be the hard consonants, while his body itself passed by the name of vowels. His indriyas are termed as sibilants, the sounds represented by the letters sh, sa, and ha, while his physical strength goes by the name of antastha or semi-vowels, the sounds represented by the letters ya, ra, la, va. And the 7 notes of the gamut, that is Shadja, Rishabha, Gandharva, Gandhara, Madhyama, Panchama, Dhaivat, and Nishada. That is our Saregama Padhani. Proceeded from the creation of the Lord of created beings. Being Shabda Brahma, Veda or a sound personified, Brahma is manifest in the form of Vaikhari, articulate utterance, and unmanifest in the form of Pranava. Beyond him shines the Supreme, who pervades everything as Brahma the infinite and is possessed of various potencies as the Almighty Lord. Having cast off his previous body, which had been defiled by sinful thought and which continued to exist in the form of fog, Brahma now assumed another body, distinct from the former, and set his heart once more on creation, realizing in his heart that the creation had not expanded even at the hands of seers Marichi and others who were endowed with extraordinary powers. He thought once more within himself, "O Vidura, how? Oh, how strange that even though I am ever up and doing, my progeny are not multiplying. Surely an adverse fate stands in my way." Brahma always did what was desirable at the moment. While he was thus waiting for a more propitious providence, Brahma's body became twofold. A human body, whether male or female, has come to be known by the name of Kaya in Sanskrit only because its original belonged to Brahma. Those 2 distinct parts turned out to be a man and a woman. Of those 2 forms, the male was Swayambhuva Manu and the first independent sovereign of the entire globe, and the female came to be the spouse of that noble soul and was called Shatarupa. The creation then multiplied through copulation. Swayambhuva Manu too begot 5 issues through Shatarupa. Deva, Priyavrata, and Uttanapa, and 3 daughters, Akuti, Devahuti, and Prasuti by name. O most pious Vidura! He gave away Akuti, the eldest, to Ruchi, a lord of created beings. The middle one, Devahuti, to sage Kardama, another Prajapati, and Prasuti, the youngest, to Daksha, one of the 10 sons of Brahma enumerated in the verses 22 and 23 above. The progeny of these 3 girls filled the whole universe. Thus ends the 12th discourse in Book 3 of the great and glorious Bhagavata Purana, otherwise known as Paramahamsa Samhita. Wow, such detail of who is born, how. So we will have to again probably revisit or ask so many AI tools are there, feed in the paragraph and ask to do the flow chart of this or make a chart of this. Then it becomes like one page, one presentation. Then it will probably remain in our minds. And we have to do our Canto 2 summary, right? So when we are doing Canto 3 summary, these points of usage of AI to present this would be a easier thing. Rather than reading paragraphs after paragraphs, it doesn't fit. A flow chart
fits in easily in the mind for attention. On a page, we can revisit just as a glance, but to read a paragraph, we don't pick up the book again. So when it is fresh itself in the margin, mark the words. What 4 from his right is come in that paragraph like that. Then only it will work out. But we will see. If you start allocating the chapters now, probably those who are well versed in AI can start working on it. And those who are not, it is a very simple thing, one application you have to download on the phone and just put it into it and ask the question, and it really gives it. It's that simple nowadays. Okay, let us go with mantra number 37 onwards. Maitreya uvacha ऋग्यजुसामाथर्वाख्यान् वेदान् पूर्वादिभिर्मुखैः शस्त्रमिज्यां स्तुतिस्तोमं प्रायश्चित्तं व्यधात्क्रमात् आयुर्वेदं धनुर्वेदं गान्धर्वं वेदमात्मनः स्थापत्यं चासृजद्वेदं क्रमात् पूर्वादिभिर्मुखैः इतिहासपुराणानि पञ्चमं वेदमीश्वरः सर्वेभ्य एव वक्त्रेभ्यः ससृजे सर्वदर्शनः षोडशयुक्तौ पूर्ववक्त्रात् पुरीष्यग्निष्टु तावत् प्राप्तोर्यामातिरात्रौ च वाजपेयं स गोसवं विद्यादानं सत्यं धर्मस्येति पदानि च आश्रमांश यथा संख्यम् असृजत् सह वृत्तिभिः सावित्रं प्राजापत्यं च ब्राह्मं चाथ बृहत् तथा वार्ता सञ्चयशालीन शिलोञ्च इति वैगृहे वैखानसा वालखिल्यौदुम्बराफ्थेन पावने न्यासे कुटीचकः पूर्वं बह्वोदो हंस निष्क्रियौ आन्वीक्षिकी त्रयी वार्ता दण्डनीतिस्तथैव च एवं व्याहृतयश्चासन् प्रणवो ह्यस्य दर्हतः तस्योष्टिगासील्लोमभ्यः गायत्री च त्वचो विभोः पृष्टुं मांसात् स्नुतोऽनुष्टुप् जगत्यस्नः प्रजापतेः मज्जायाः पङ्क्तिरुत्पन्ना बृहती प्राणतो भवत् स्पर्शस्तस्या भवज्जीवः स्वरो देह उदाहृतः ऊष्माणमिन्द्रियाण्याहुः अन्तस्था बलमात्मनः स्वराः सप्त विहारेण भवन्ति स्म प्रजापतेः शब्दब्रह्मात्मनस्तस्य व्यक्ताव्यक्तात्मनः परः ब्रह्मावभाति विततः नानाशक्त्युपबृंहितः ततो परामुपादाय ससर्गाय मनो दधे ऋषीणां भूरिवीर्याणाम् अपि सर्गमविस्तृतं ज्ञात्वा तद्धृदये भूयः चिन्तयामास कौरव अहो अद्भुतमेतन्मे व्यापृतस्यापि नित्यदा न हेधन्ते प्रजानूनं दैवमत्र विघातकम् एवं युक्तकृतस्तस्य दैवं चावेक्षतस्तदा कस्य रूपमभूद्वेधा यत्कायमभिचक्षते ताभ्यां रूपविभागाभ्यां मिथुनौ समपद्यत यस्तु तत्र पुमांसोऽभून् मनुस्वायम्भुवस्वरात् स्त्रियासीच्छतरूपाख्या महिषस्य महात्मनः तदा मिथुनधर्मेण प्रजाह्येदां बभूविरे स चापि शतरूपायां पञ्चापत्यान्यजीजनत् प्रियव्रतोत्तानपादौ तिस्रः कन्याश्च भारत आकूतिर्देवहूतिश्च प्रसूतिरिति सप्तम आकूतिं रुचये प्रादात् कर्दमायतु मध्यमां तक्षायादात् प्रसूतिं च तथा यत आपूरितं जगत् ॐ तत्सत् इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां तृतीयस्कन्धे द्वादशोऽध्यायः हरि ओम् तत्सत् सदा सर्वत्र गोविन्द नाम संकीर्तनं गोविन्द गोविन्द।
It is immense kripa. We have completed the chapter, but we'll not waste time. We'll get into the next chapter immediately. And because the chapter is long, so if we start some and complete some verses next week, we can complete the chapter. Radha Krishnanji. तत्रयोदशोऽध्यायः अथ त्रयोदशोऽध्यायः Is your volume low or my volume low? Sorry. Yeah, my volume was low. श्रीशुक उवाच श्रीशुक उवाच निशम्य वाचं वदतः निशम्य वाजं वदतः मुनेः पुण्यतमा नृप मुनिः तमान् नृप भूयः पप्रच्छ कौरव्यः भूयः पप्रच्छ कौरव्यः वासुदेव कथादृतः वासुदेवकथाधृतः अथ त्रयोदशोऽध्यायः श्रीशुक उवाच निशम्य वाजं वदतः मुनेः पुण्यतमान् नृप भूयः पप्रच्छ कौरव्यः वासुदेवकथाधृतः Shuka continued. On hearing this most sacred discourse from the lips of the sage Maitreya, who was proceeding with the same, O king, Vidura made the following inquiry again. Fond as he was of hearing the stories of Bhagavan Shri Krishna, son of Vasudeva. श्रीशुक उवाच निशम्य वाचं वदतः मुनेः पुण्यतमा नृप भूयः पप्रच्छ कौरव्यः वासुदेव कथाधृतः विदुर उवाच विदुर स वै स्वायम्भुवः सम्राट् स वै स्वायम्भुवः सम्राट् प्रियः पुत्रः स्वयम्भुवः प्रियः पुत्रः स्वयम्भुवः प्रतिलभ्य प्रियां पत्नीम् प्रतिलभ्य प्रियां पत्नीम् किञ्चकार ततो मुने किञ्चकार ततो मुने चरितन्तस्य राजर्षेः चरितन्तस्य राजर्षेः आदिराजस्य सत्तमा आदिराजस्य सत्तमा ब्रूहि मे श्रद्दधानाय ब्रूहि मे श्रद्धदानाय श्रद्ध द अल्पप्राण ब्रूहि मे ब्रूहि मे श्रद्धानाय श्रद्धानाय Oh, I see. Bruhi me Shraddha Danaya. So normally we tend to say Shraddha, so it is not dha, Shraddha and then Dhanaya. Okay. Bruhi me Shraddha Danaya. Correct. Yes, yeah. Vishwaksenashrayo hyasau. Vishwaksenashrayo hyasau. Shrutasya pumsam suchirashramasya. Shrutasya pumsam suchirashramasya. Nanvanjasa suribhiriditorthaha. Nanvanjasa suribhiriditorthaha. Yattadgunanushravanam mukunda padaravindam hridayeshu yesham. Yattat gunanushravanam mugunda padaravindam hridayeshu yesham. Vidaruvacha savai swayambhuv Swayambhuva. savai swayambhuva samrat priyaha. Samrat. Visarga sakara. Yeah. Savai swayambhuva samrat priyah putra swayambhuvaha pradilabhya priyam patnim
किं चकार ततो मुने चरिदन्तस्य राजर्षेः अधिराजस्य चरिदं तस्य राजर्षेः अधिराजस्य सत्तमा ब्रूहि मे श्रद्धदानाय विश्वक्सेनाश्रयो ह्यसौ श्रुतस्य पुंसां सुचिराश्रमस्य am I getting the tune? Very good. Very good. श्रुतस्य पुंसां सुचिरश्रमस्य नन्वञ्जसा सूरिभिरीडितोऽर्थः यत्तद्गुणानुश्रवणं मुकुन्द पादारविन्दं हृदयेषु येषाम्. Excellent. Vidura said, having secured a spouse after his own heart, O sage, what did Empress Swayambhuva, the beloved son of Brahma, the self-born, do next? Full of reverence as I am, please narrate to me, O most pious Maitreya, the story of that royal sage, the first sovereign of the globe, since he had taken refuge in Vishwaksena, Lord Vishnu, literally the universal Lord or he who exerts his power all round. The highest reward commended by the wise of learning acquired by men with great pains extending over a long period is to hear the praises of those who have installed the lotus feet of Lord Krishna, Lord Shri Krishna, the bestower of liberation, in their heart. Vidura uvacha savai swayam bhuvas samrat priyah putra swayam bhuvaha प्रतिलभ्य प्रियां पत्नीं किंचकार ततो मुने चरितन्तस्य राजर्षेः आदिराजस्य सत्तम ब्रूहि मे श्रद्धधानाय विश्वक्सेनाश्रयो ह्यसौ श्रुतस्य पुंसां सुचिरश्रमस्य नन्वञ्जसा सूरिभिरीडितोऽर्थः यत्तद्गुणानुश्रवणं मुकुन्द पादारविन्दं हृदयेषु येषाम्. श्रीशुक उवाच श्रीशुक उवाच इति ब्रुवाणं विदुरम् विनीतम् इति ब्रुवाणं विदुरम्. correct. इति ब्रुवाणं विदुरं विनीतम्. इति ब्रुवाणं विदुरं विनीतम्. सहस्रशीर्ष्णश्चरणोपधानम्. सहस्रशीर्ष्णश्चरणोपधानम्. प्रहृष्टरोमा भगवत्कथायाम्. प्रहृष्टरोमा भगवत्कथायाम्. प्रणीयमानो मुनिरभ्यचष्ट. प्रणीयमानो मुनिरभ्यचष्ट. श्रीशुक उवाच इति ब्रुवाणां विदुरं विनीतं सहस्रशीर्ष्णश्चरणोपधानम् प्रहृष्टरोमा भगवत्कथायां प्रणीयमानो मुनिरभ्यचष्ट. Thank you, Radhakrishnan. Sri Shuka went on. When Vidura, who was full of modesty and had the honor of bearing in his lap the feet of Sri Krishna, who was no other than the thousand-headed Purusha, spoke thus and urged Maitreya to the narration of the Lord's stories, the sage's hair stood erect, and he replied to him as follows. Shri Shuka uvacha iti bruvanam viduram vinitam sahasrashirshnascharanopadhanam prahishtaroma bhagavat kathayam praniyamano munirabhyachashta. Sajivji, next 5 verses. Maitreya uvacha यदा स्वभार्यया साकं जातः स्वायम्भुवो मनुः प्राञ्जलिः प्रणतश्चेदम् वेदगर्भमभाषत त्वमेकः सर्वभूतानां जन्मकृद्वृत्तिदः पिता अथापि नः
तेषु अथापि नः प्रजानान्ते अथापि नः प्रजानान्ते शुश्रूषा केन वा भवेत् शुश्रूषा केन वा भवेत् तद्विधेहि नमस्तुभ्यम् कर्मस्वीड्यात्मशक्तिषु यत्कृत्वेह यशो विश्वक् यत्कृत्वेह्यशो विश्वत् अमुत्र च भवेद्गतिः अमुत्र च भवेद्गतिः मैत्रेय उवाच यदा स्वभार्यया साकं जातः स्वायम्भुवो मनुः प्राञ्जलिः प्रणतश्चेदं वेदगर्भमभाषत वेदगर्भमभाषत त्वमेक सर्वभूतानां जन्मकृद्वृत्तिदः पिता अथापि नः प्रजानान्ते शुश्रूषा केन वा भवेत् तद्विधेहि नमस्तुभ्यं कर्मस्वीड्यात्मशक्तिषु यत्कृत्वेह यशो विश्वत् अमुत्र च भवेद्गतिः. Maitreya said, when Swayambhuva Manu came into existence with his consort Shatarupa, he bowed respectfully to Brahma, the repository of the Vedas, and addressed him thus with joined palms. You are the one undisputed father, progenitor, as well as sustainer of all living beings. Yet, in what way can we, your children, be of service to you? We make obeisance to you, O praiseworthy father. From among duties we may be found capable of kindly prescribe that by discharging which we may enjoy celebrity all round in this world and happy destiny in other. Maitreya uvacha yada svabharyaya sakam jata swayambhuvo manuho pranjalif pranataschedam vedagarbham abhashata tvameka sarva bhutanam जन्मकृत वृत्तिदः पिता अथापि नः प्रजानान्ते शुश्रूषा केन वा भवेत् तद्विधेहि नमस्तुभ्यं कर्मस्वीड्यात्मशक्तिषु यत्कृत्वेह यशो विश्वक् अमुत्र च भवेद्गतिः. ब्रह्मोवाच प्रीत्यस्तुभ्यमहन्तात स्वस्तिस्ताद्वां क्षितीश्वर क्षितीश्वर यन्निर्व्यलीकेन हृदा शाधिमेत्यात्मनार्पितम् एतावत्यात्मजैर्वीर कार्याह्यपचितेर्गुरौ कार्याह्यपचितिर्गुरौ शक्त्या प्रमत्तैर्गृह्येत शक्त्या प्रमत्तैर्गृह्येत सादरङ्गतमत्सरैः. ब्रह्मोवाच प्रीतस्तुभ्यं महन्तात स्वस्तिस्ताद्वां क्षितीश्वर यन्निर्व्यलीकेन हृदा शाधिमेत्यात्मनार्पितम् एतावत्यात्मजैर्वीर कार्याह्यपचितिर्गुरौ शक्त्या प्रमतैर्गृह्येत शक्त्या प्रमत्तैर्गृह्येत सादरङ्गतमत्सरैः. Thank you, Sachinji.
Sri Hari ji or Nikhila ji, who is doing it? Yes. Sri Hari ji, you will do? Yeah, I will. So, 5 for both of you, 5 each. Satvamasyama patyani. Satvamasyama patyani. So this dvitva, sorry. Sattvamasyaamapatyaani Sadrushaanyatmano gunaihi. sadrishaanyatmano gunaihi Utpadya shasadharmena. utpadya shasadharmena Sorry. Utpadya shasadharmena. utpadya shasadharmena Ganyajnai purushai yaja. ganyajnai purusham yaja Param shushrushanam mahyam. param shushrushanam mahyam Syat prajarakshaya nrupa. syat praja rakshaya nrupa Bhagavanste prajabhartuho. bhagavanste praja bhartuhu ऋषिकेशो नुतुष्यति. ऋषिकेशो न तुष्यति येषान्न तुष्टो भगवान्. येषान्न तुष्टो भगवान् यज्ञलिङ्गो जनार्दनः. यज्ञलिङ्गो जनार्दनः तेषां श्रमो ह्यपार्थाय. तेषां श्रमो ह्यपार्थाय यदात्मानादृतः स्वयम्. यदात्मानादृतस्वयम् मनुरुवाच. मनुरुवाच आदेशेऽहं भगवतः. आदेशेऽहं भगवतः वर्तयामीव सूदन. वर्तेयामि वसूदन स्थानं त्विहानुजानीहि. स्थानं त्विहानुजानीहि प्रजानां मम च प्रभो. प्रजानां मम च प्रभो यदोकः सर्वसत्त्वानां. यदोकः सर्वसत्त्वानां महीमग्नामहाम्भसि. महीमग्नामहाम्भसि अस्या उद्धरणे यत्नः. अस्या उद्धरणे यत्नः देवदेव्या विधीयता. देवदेव्या विधीयताम् सत्त्वमस्यामपत्यानि सदृशान्यात्मनो गुणैः उत्पाद्य शासधर्मेण गाञ्यज्ञैः पुरुषं यज परं शुश्रूषणं मह्यं स्यात्प्रजा रक्षया नृप भगवांस्ते प्रजा भर्तुः ऋषिकेशोऽनुतुष्यति येषान्न तुष्टो भगवान् यज्ञलिङ्गो जनार्दनः तेषां श्रमो ह्यपार्थाय यदात्मानादृतस्वयम् मनुरुवाच आदेशेऽहं भगवतः वर्तेयामीव सूदन स्थानं त्विहानुजानीहि प्रजानां मम च प्रभो यदोकः सर्वसत्त्वानां महीमग्नामहाम्भसि अस्या उद्धरणे यत्नः देवदेव्या विधीयताम् Thank you, Sri Hariji. Nikhilaji. मैत्रेय उवाच. मैत्रेय उवाच परमेष्ठी त्वपां मध्ये. परमेष्ठी त्वपां मध्ये तथा सन्नामवेक्ष्यगाम्. तथा सन्नामवेक्ष्यगाम् कथमेनां समुन्नेष्य. कथमेनां समुन्नेष्य इति दध्यौ धिया चिरम्.
इति दध्यो धिया चिरम् सृजतो मे क्षितिर्वार्भिः सृजतो मे क्षितिर्वार्भिः प्लाव्यमाना रसाङ्गता प्लाव्यमाना रसाङ्गता अथात्र किमनुष्ठेयम् अथात्र किमनुष्ठेयम् अस्माभिः सर्गयोजितैः अस्माभिः सर्गयोजितैः यस्याहं हृदयादासम् यस्याहं हृदयादासम् स ईशो विदधातु मे स ईशो विदधातु मे इत्यभिध्यायतो नासौ इत्यभिध्यायतो नासा विवरात् सहसा नघ इत्यभिध्यायतो नासा विवराः सहसा नघ वराहतो को निरगात् वराहतोः निरगात् अङ्गुष्ठपरिमाणकः अङ्गुष्ठपरिमाणकः सदा सर्वत्र गोविन्दनाम सङ्कीर्तनं गोविन्दा गोविन्दा सदा सर्वत्र गोविन्दनाम सङ्कीर्तनं गोविन्द गोविन्द Varaha avatar has happened over here. So we waited for this sentence, but you do one more verse and then we stop. Tasyabhipashyata swasthaha तस्याभिपश्यतः कस्थः क्षणेन किल भारत क्षणेन किल भारत गजमात्रः प्रववृधे गजमात्रः प्रववृधे गजमात्रः प्रववृधे तदद्भुतमभून्महत्. तदद्भुतमभून्महत् These 5 verses. मैत्रेय No, 5, no, 4 only happened. मरीचिर्प्रमुखैर्विप्रैः मरीचिप्रमुखैर्विप्रैः कुमारैर्मनुना सह कुमारैर्मनुना सह दृष्ट्वा तत्सौकरं रूपम् दृष्ट्वा तत्सौकरौ रूपम् तर्कयामास चित्रधा. तर्कयामास चित्रधा मैत्रेय उवाच परमेष्ठी त्वपां मध्ये तथा सन्नामवेक्ष्य गां कथमेनौ समुन्नेष्य इति दध्यो धिया चिरम् सृजतो मे क्षितिर्वार्भिः प्लाव्यमाना रसाङ्गता अत्रात किमनुष्ठेयम् अस्माभिः सर्गयोजितैः यस्याहौ हृदयादासं स ईशो विदधातु मे इत्याविध्यायतो नास विवरात् सहसा नघ वराहतो को निरगात् अङ्गुष्ठपरिमाणकः सदा सर्वत्र गोविन्द नाम सङ्कीर्तनं गोविन्द गोविन्द तस्याभिपश्यतः क्षणेन किल भारत गजमात्र स्वस्थः. It is kha in my book, Varshaji. Okay, I'll figure it. Okay, khastha you read, but I think I read swastha. Okay, it should be like that, huh? गजमात्र प्रववृधे तदद्भुतमभून्महत् मरीचिप्रमुखैर्विप्रैः कुमारैर्मनुना सह दृष्ट्वा तत्सौकरौ रूपं तर्कयामास चित्रधा. Nikhilaji, we'll rush to the daily Gita. We've borrowed time. Next week we will see the meaning and enjoy it more, but the avatar has happened. Om Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Harihi Om. Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om. Shri Krishnarpanamastu. Sananta Krupa, we are on the beautiful phase of that Bhagavatam where avatars will happen.
And when we read it directly from Bhagavad, we will get to know the deeper aspects of it. So we will hold the Lord by her, and we'll wait for 1 week. We can restore it again. Hari Om, everyone. Thank you for Hari Om, joining. Hari Om. Thank you. Hari Om. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Hari.